malugod kang Maria. Kapatad kaniting banal a kaurasan, malugod ming pasalamatan, kambeniting balayan, keti king parokya ng San Jose, ing panyatangyu, banke kamiyu, ipasa, ing lugod, debosyon, at kasalpantayanan, pamana, daring pipumpunan tamo, ining krusada ring Santo Cristo del Perdon, y Caridad, at Virgen de los Remedios. Ing Diyos, abukot mong kaya, ing ligaya, yasanang parating mantabe, karing balang daklat, ning biyetamo, kasan metong king metong akawa ng Kristo, malugod ako pong tatanggapan, ketiking parokya ng San Jose. Pangintuluran mi sana yung kapatawaran mo, ating pamikakasundura ding sablang anak ning kapampangan. Manatili kaya sanang tatanggap kapadanan at pakalulu, alang-alang king pamayatan ng indu, at tula ng kapampangan, ing Virgen de los Remedios, king kahamilatan ng Santo Cristo del Perdon, anak mo, mabibye at magari kambe mo, aning mahal Espiritu, manggaman king alanangyo. Amen. Mantabe kay kayo, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa ating anak, ating banal Espiritu. Amen.